Nou vire, nou vire, vire ladan. Pa dir mwa, pa dir mwa, pa dir mwa twa. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite. Bonsoir, bienvenue sur viremam.tv. Au sommaire de cette édition, la cinglante réplique de Showkat Ali Soodhun au Premier ministre sortant sur la fourniture en eau 24 heures sur 24. C'est du bluff, lui répond le président du MSM. Également en une, Xavier Luc Duval qui met en garde contre les dangers d'un régime présidentiel. Il cite en exemple les pays voisins. Sir Anerood Jugnauth qui dénonce un tandem Bérenger Ramgoolam peu convaincant et approximatif. Nous revenons sur cette déclaration. Également à suivre, l'invité du jour, Showkat Ali Soodhun, le président du MSM et l'invité de Rudi Viramundar. Voilà pour le sommaire. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite. On démarre donc avec cette cinglante réplique de Showkat Ali Soodhun au Premier ministre sortant. Navin Ramgoolam, qui a dirigé le pays pendant 9 ans, promet aujourd'hui un accès à l'eau 24 heures sur 24. C'est du bluff, lui répond Showkat Ali Soodhun. On écoute le président du MSM qui répond aux questions de Rudi Viramundar. Dabor, depi 13 bann ane, toulezour nou ena sa problem la. E Moris, nou ena enn pei kot nou ena enn kantite lapli ki tonbe, malerezman, tou al dan lamer. Ti bizin ena plis de rezervwar. Deza, seki nou ena, ena fwit, e seki nouvo zot pe fer, zot pe konstrir, se la Bagatelle Dam, e nou kone ki problem pe gagne, kot li pe kout plizier miliar, e pa ankor met delo, ena fwit. Donk, ou imazinn ou ki pou arive apre. Donk, pou nou, se enn fos promes ki pe dir. Inn gagn lokazion, finn ena larzan de finn depanse, me malerezman, zot pa finn ena okenn planifikasion. L'intégralité de cet entretien, c'est à suivre dans notre rubrique L'invité du jour, une rubrique signée Rudi Viramundar. Également dans l'actualité, les éventuels dangers d'un régime présidentiel. C'est une mise en garde signée Xavier Luc Duval, le leader du PMSD et aussi un des dirigeants de l'Alliance Lepep, cite en exemple les pays voisins. C'était hier soir lors d'un congrès. On écoute à ce propos Xavier Luc Duval. Nou pe sanz nou konstitision dan enn manier dramatik. E si nou fer lerer, si nou pa kone ki nou pe fer, enn fwa konstitision sanze, napa kapav retourn par deryer. Napa kapav get, adio, sorry, eskize, anou retourn kouma avan. Pa kapav fer sa. E si ou krwar ki konstitision pa inportan, get otour de ou. Get dan Madagaskar, get dan Lafrik. Kan finn gagn bann rezim prezidansiel ki finn tourn mal, ena rezim tourn bien, ena rezim tourn mal. E kan ou get, ou gagn enn rezim prezidansiel ki tourn mal, lerla, inevitableman, ou gagn lager, ou gagn linstabilite, ou gagn koudeta, ou gagn diktatir, e ou fini par lafaminn. Mo pa pe badine kan mo dir ou, reflesi bien lor linportans sa eleksion la. Napa pran enn baton, donn enn dimoun pou bat oumem. Napa ouver laport pou enn diktatir dan sa pei la. Sirtou ki nou pe fer de sort ki si nou vote pou gouvernman le 10 desam, nou pe vote pou enn sistem kot enn nouvo prezidan pou vinn prezidan Moris avek 7 an manda. Ale, akeyir li bien for. Ale, ale, akeyir li bien for la. Wi, ale, ale, pa tro for, for la, la, leve. Sir Anerood Jugnauth met de l'avant ses accomplissements et ses promesses tenues sous son prime ministership. En face, il évoque un tandem Bérenger Ramgoolam peu convaincant et approximatif. Sir Anerood Jugnauth a fait cette déclaration hier soir lors d'un congrès dans le numéro 2 à la rue Saint-Denis. On revient sur cet extrait du discours. Sanzman pa pou kapav bare. Prepare, sanzman pe vini. Bann kamarad, azordi nou bann adverser, zot nepli ena argiman. Olie zot vinn dir ou, sirtou Parti Travayis alatet Navin Ramgoolam, ki depi 2005 pe diriz sa pei la avek tou pouvwar. Olie vinn dir ou, be gete ki nou finn akonplir pou ou, get ki nou inn fer, get ki bann promes nou ti fer, e get ki nou inn realize. Zot pa vinn koz sa, zot. Zot pa vinn koz sa, parski pena nanye pou koze. Alor, azordi, ki zot pe fer? Kan zot tou sa, kouma dir bann kamarad, sa vag ki pe leve la. E les mo dir ou, avan le 10, sa vag la pou vinn enn tsunami pou balye zot sa. Eski zame lane pase ou ti tann dir Bérenger fer port-a-port? Eski azordi dan Camp Levieux pena delo, eski Bérenger ti zame okouran? Bérenger zame ti pran kont konbien bann ane li depite laba? Me touy dimoun, li roul dimoun. Azordi li, li deklar li gran koneser, misie konn tou. Li gran avoka, li gran spesialis, tou seki li dir, istorien. Enn bon klak li ti donn Navin Ramgoolam, kan li ti vinn dir, mwa ki konn listwar Parti Travayis. Abe, an dot mo, li ti dir, kouyon Navin Ramgoolam, twa ki to kone, twa, dan zafer Parti Travayis. Kan zot pe al dan bann landrwa kot ena mazorite mizilman, sel zafer ki zot koz kont Jugnauth, dir Jugnauth ti insilte Koran. Les mo dir ou, mo fer serman di mo Bondie, parski mo krwar dan Bondie, mwa. Mo pa ate kouma Bérenger, mwa. Zame, zame lemo Koran ti sorti dan mo labous. Anfet, mo ti pran enn sirkiler ki Kadhafi ti finn anvoye isi e ki so anbasader isi ti pe fer sirkile. Non. Al-Jadi ti pe fer sirkile isi. Ladan ti ena boukou insilt, boukou bann move komanter kont bann lezot relizion. Me ou krwar, dan mo pei, mwa, mo Premie Minis, mo kapav permet bann zafer koumsa, kapav koz enn bagar relizie dan mo pei? Me mwa, mo ti pran sa sirkiler la, mo ti dir sa bann insilt la, sa bann komanter la, se bann insanite. Zame mo pa ti donn Koran, zame mo pa ti dir, fer komanter lor Koran. On passe à présent à la rubrique invité du jour. Je vous le disais, le président du MSM, Showkat Ali Soodhun, est l'invité de Rudy Viramundar aujourd'hui. Showkat Ali Soodhun, bonsoir et bienvenue sur le plateau de Viremam TV. Bonsoir. Nou finn note ke Lalians Parti Travayis MMM finn anonse ki zot pou donn delo 24 lor 24. O nivo Lalians Lepep, eski ou ti kapav donn nou enn eta de lie de la sitiasion? Nou bizin get larealite. Dabor, depi 13 bann ane, toulezour nou ena sa problem la. E Moris, nou ena enn pei kot nou ena enn kantite lapli ki tonbe, malerezman, tou al dan lamer. Donk, seki mank de rezervwar. Bann ki deza existe, azordi, mo kapav dir ou, se matin, mo'nn gagn konfirmasion, Mare Longue, kot rezervwar, sek. Mare aux Vacoas e lezot, mem dan sitiasion. Seki enn problem ladan, seki ti bizin ena plis de rezervwar. Deza, seki nou ena, ena fwit, e seki nouvo zot pe fer, zot pe konstrir, se la Bagatelle Dam, e nou kone ki problem pe gagne, kot li pe kout plizier miliar, e pa ankor met delo, ena fwit. Donk, ou mazinn ou ki pou arive apre. Donk, pou nou, se enn fos promes ki pe dir. Inn gagn lokazion, finn ena larzan de finn depanse, me malerezman, zot pa finn ena okenn planifikasion, zot pa finn aster ki zot pou al gagne. Tandis ki nou, dan Lalians Lepep, nou deza fer prev e nou kone, e pou nou, se le priorite a priorite de revwar tou le rezervwar e de ankor kre nouvo rezervwar, e pou nou kapav rasire ki nou, nou pou kapav donn delo 24 sur 24. Nou abord enn lot tem, se malez dan lindistri sikriyer, e biento nou pe koz dan transpor piblik, e ki ou analiz de la sitiasion? Bon, bizin dir ou, avek lexperyans kom sindikalis e osi kom ansien minis di Travay, Relasion Indistriel, bon, bizin dir ki sa lagrev la, li legal. Dapre ki lalwa existe dan le pei azordi, lagrev la ilegal, pena okenn travayer ki pou perdi plas. Donk, la, seki Misie Bérenger, ansien sindikalis, e Navin Ramgoolam, zot pe rod fer tou pou amenn inzonksion a Lakour Siprem pou anpes sa. E mwa, mo dir zot pe fer enn krim vizavi laklas travayer. Lanplwayer, li kapav peye. Li pa kapav azordi, avek tou sa Linion Eropeen finn donn li larzan. Answit, zot finn ogmant le pri di sik. A lepok, kan Sir Anerood Jugnauth ti Premie Minis, 1 kilo disik ti 1 roupi 25. 1 kilo. Azordi, 1 kilo, se 62 roupi. Donk, zot gagn 6 miliar roupi adisionel. Pa vinn dir mwa pena larzan. Nou, nou dir ki lanplwayer kapav peye e ki nou solider avek bann travayer, nou avek zot a 100%. Zot kapav kont nou, lor nou. E si zame sa gouvernman la pa resi rezoud sa problem la, nou pe dir zot, Sir Anerood Jugnauth pe vini kom Premie Minis, apartir le 12 desam, se nou ki pou rezoud sa problem la. E ki ou pwin de vi sur la pozision de la MSPA? Ekoute, MSPA, li, toultan li dir non. Zame mo'nn tann dir ki li kapav done. Donk, se enn mantalite ki zot ena, toultan zot refize. Me, par kont, nou kone zot ena le mwayin. Lindistri sikriyer azordi, lizinn inn diminie. Donk, ena enn pake ti planter zot pa done, e travayer osi zot pa done. Nek zot ranforsi zot lakes. Parey kouma dan transpor. Azordi, le minis di Travay, Shakeel Mohamed, limem dir ki sa saler ki enn sofer, enn kontroler, ki pe, avek zot lexperyans ki zot pe touse, se derizwar. Inn pas sa devan NRB, NRB finn donn zot le rezilta ki bizin done. Mwa, kom enn minis, si NRB finn tir enn award, finn tir enn award ki bizin konsern bann kondision e lapey bann travayer, se ou bizin aplike. Swa ki ou fer konfians lor sa institision ki ou mem inn mete dan ou prop minister, swa, donk, si ou dir non, ou pena konfians, savedir ou pena konfians dan oumem. Donk, li enn fayit total. Sofer osi merite. E nou ena enn relasion direk avek prodiksion energetik. E nou pe koz kouran, nou pe koz blackout. E eski ou finn abord le size? Ekoute, sa, mo kapav dir ou, zot pe servi tou kalite eskiz. Se enn menas e zot pe fer santaz. E nou, avek nou, pena santaz. Nou pena, se pa zot ki zot gro problem pou bizin elektrisite pou gagne an 2017. Beebeejan inn donn garanti dan dernie zour ki ti ena le parlman, ti ena bann kestion, e li ti donn garanti ki pa pou ena okenn problem ziska 2017, pena okenn problem. Donk, pa vinn dir nou azordi. Ena tou le mwayin, ena de tou fasilite. Donk, mo panse ki ena enn problem, ena enn issue, get sa issue la. Napa melanz bann issue. E travayer, mo kapav rasire, okenn travayer pa pou perdi plas dapre lalwa. Zot fer li, zot swiv lalwa, zot swiv tou le prosedir, zot an legalite. Yer ti ena Nomination Day, e la li paret ki zot pe prepar zot pou le 7 desam, gran meeting. Wi, wi. Kouma bann preparatif pe deroule? Wi, dabor mo ti a kontan pran sa parti de Nomination Day la, finn pas tre, tre bien pou nou. Nou pa'nn les nou anporte ou provoke, nou bann dimoun pa'nn provok zot, e nou amenn li dan kalm, li pas tre bien. Par kont, zot gagn boukou problem. Zot gagn problem avek FSM dan Port Louis, lezot plas osi zot gagn problem dan Triolet, zot gagn boukou problem avek Parti Malin ek Dokter Navin Ramgoolam. Donk, zot finn gagn boukou problem. Me nou finn touzour dir, le politik de Lalians Lepep, ki nou, nou respekte nou ladverser. Nou pa demann okenn, e nou pa dakor, nou kondane nou. E dayer, ziska zordi, pa finn ena enn dimoun de Lalians Lepep finn al fer dezord. Par kont, zot, partou, nou trouv sa dan nimero 11, sirkonskripsion nimero 11 kot Boolell finn ena sa. Nou finn trouv sa dan mo sirkonskripsion a de repriz, enn a Site Lakavern ek enn lot Site Lakavern, si nou pa ti fer atansion, ti pou kapav ena enn bagar rasial. E se sa ki zot pe rode. Gagn enn bagar rasial, zot vini e zot aboli eleksion la toutswit, met leta dirzans. Nou pa pou donn sa lokazion la. Dimans, apepre 800 dimoun nou finn ralie, e ti ena kat dimoun ki vinn fer dezord. Me lapolis pa'nn fouti met lord, me nou, nou dir, nou bann la ale trankilman. Zot ale. Donk, seki konsern le meeting, le 7, nou ena enn gran reynion nou pe fer zedi avek tou le 20 sirkonskripsion, bann dirizan, kot nou, nou pe donn randevou lapopilasion ki pe soutenir bann sinpatizan, nou bann solda, bann dimoun ki pou vot nou, vinn ekout le mesaz de bann dirizan e sa nou pou Jugnauth ki inportan terib, kelke zour avan eleksion zeneral, nou pe demann zot tou vini a Vacoas, an fors, nou pou fer sa kot bazar Vacoas, le 7 desam, e nou pa pou al pli tar ki midi. Nou pou terminn li midi, nou fini pran tou bann dispozision. Donk, nou demann tou bann dimoun mobilize, e mwa, mo konfian antan ki responsab de sa mobilizasion la, ki pou ena enn gran lafoul pou vinn dir, wi, nou le sanzman, e wi, vire mam. Voilà, c'est la fin de cette édition. Je rappelle que vous pouvez vous aussi participer avec nous sur viremam.tv. Partagez avec nous vos clichés, vos vidéos et vos commentaires et suggestions sur info@viremam.tv. À demain pour une nouvelle édition sur viremam.tv. Nou vire, nou vire, vire ladan. Pa dir mwa, pa dir mwa, pa dir mwa twa. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite.